Y el hof va a framåt nu. Jaha, wow, nu är det inte så okej det ska vara. Does it actually fucking matter, sir? Þetta ég að fara? Ég ætla að taka Svandís í minni uppi það. Hvar er hann? Ég ætla bara að bringa mig Svandís. Hann er... Þú, ég þarf fyrst að sækja þig, Daniel. Ok, hvað er Svandísinn? Er hann það að ranna niður eða? Er hann að stoppa ykkur staðar? Já, hann er... Ég... Hvað er hann? Hann er beint. Hvað er áfram? Áfram? Íst... Ok, ok, farið austur. Á mappinu. Já. Ertu að fara vestur? Nei. Það var okkur sem var langt best. Hvað meinar þú? Ég finnir það bara bátur upp á Mount Chiliad. Það er nálgast. Er það nálgast? Já, og það deila alveg hjá honum. Þú spurðist... Hva... Þú hoppar á honum, skilvi, hvað lent hann? Hoppa? Eru þú það komið fram hjá honum? Já... Ó, byrjum við. Er þetta? Já, byrjum. Já, hann er svolítið, hann er svolítið fastur, sko. Ég veit hvernig ég komast hérna niður, án þess að vera hreiflaður. Ég, shit, ok, prófum þetta. Settu mig bara, ég skal fara að sjúta til hans. Nei, þetta er ok. Nei, byrju. Ok, hinn á honum. Og ég sækja þegi það. Hæ? Og ég sækja þegi það. Þú mátt koma með hann til mér bara, hæ? Hvað er það sem? Ég get minnst að þig, þú getur ennþá verið á honum, sko. Fara á hann. Shit, jo. Fucking keirir hann á golf. Kvartu, ekki keirir svona, því að hann stendur af. Nei, við þau. Nei! What? Shit, sko! What?